Nemayiana ntae Enkai, metonyora ntae ina kijape nitii, metonyora ntae ata ina shan nashaita, metonyora nkishu inyi, metonyora ntare inyi, metonyora yani metonyora pooki toki inyi mpaka nkutiti kera, metonyora mpaka nena kutiti kera naanakita tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Basi tena saa kai ake nikipuo aomon kigira apuo aning ororei le Nkai tenkarna e Yesu. Ore iltung'anak pookin loota shakenisho amu elelek aa ina nagira aisho irkulikae tung'anak pemegira agira, manototo saa nabo. Ore saa nabo unusu naisho ntae erishata kidogo ake osimui karibu ong'uan e shakenisho aa nataase neisulaki nataase tenda wiki tenkorropil araki tidia kae wiki araki toonkolong'i amu etii iltung'anak lekinkenakita nkolong'i etii lekinkenakita lapaitin kake tenaa iyie ina saa moja saa moja o dakika ishirini hivi nang'amu nena simui. Kake ore te saa hii Papa naa Enkai tenkarna e Yesu. Ashe tenkaraki ena kenya kitok nabanji namayiana meeta enkop neitu intoip tenkinuku ino oomayianat Olaitoriani. Naai tenkarna e Yesu, ashe tenkaraki ororei lino likipuo aaning. Kaomon Enkai, tipika entuuma ino Enkai ele rorei, pee ore kipuo aaning Enkai neme kuna nairorita, ake Enkai ai metaasa eyieunoto ino tenkishui ang, ormagilani tena olong kinchoru kewan pee kitumore Enkai nenking'asia inonok tenkarna e Yesu. Ashe Jehova, amu ira iyie kitok nemetumi Enkai likae olaijo iyie Enkai. Kaamayian olchore lai naisho enkisisa amu ira iyie Enkai. Naa te Kristo Yesu naai aitoomono enkiyang'isunya tiwa erishata. Aishoru nanu kewan anaa emasaai Olaitoriani pintabaya atii eyieunoto ino tena olong tenkarna e Yesu. Naa te Kristo Yesu iyata serema nairuk esai. Amen, amen, amen. Kore naa kenya ororei likipuo ang'ar le Nkai naa ororei ojo kejo endukuya ororei too lelo lotodua tenkoitoi e Facebook kitii live endung'oti tolnyangusi namnyak taasa ina sharing nekimayian Enkai katukul iasita ina sharing katukul katukul Kore tenkoitoi e Facebook naigero najo Miracles in Surrender. Nenking'asia naasayu, nenking'asia tiatua enkishooroto e maate. Nenking'asia tiatua enkishooroto e maate. Kang'ae kigira aisho ate? Kigira aisho ate Enkai. Kamaa ororei loji surrender? Kamaa entoki naji surrender? Kanyoo doi ena naji surrender? Ntoo maiterunye explanation araki matolimu surrender tenkoitoi nalelek katukul. Ore surrender naa tenikijoki oltung'ani aisarende, ore ele tung'ani ne kanyoo eji te kimaasai aisarende, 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 what do we say in kimaasai aisarende. Ore ajo aisarende te kimaasai neji aishorua kewan, yani aishorua kewan, atapalari, yes, atapalari, wow. Apalari piincho nenking'asia metaasata. Oh, hallelujah. Meisisi enkarna Olaitoriani. Apalari, apalari piincho nenking'asia metaasata. Amu tinikijo aishoru kewan naa indim aishoru kewan toonkutot naaje. Kake tinipalari, apalari tenkai, apalikino Enkai, yani yes, apalikino Enkai. Ore tinipalari neasayu nenking'asia. Ilo rorei lagira ayaki tena olong. Agira aliki kanyoo ena naji apalari. Kore apalari naa aing'ua taata kore kuna tokiting kuna tokiting nikiyaki taata engoro, kuna tokiting nikintagor enkuretisho, kuna tokiting nikipik osina, osomit, kake meimaanisha ajo igira taata ajo Meimaanisha ajo igira ajo aatimiraki araki aishindaki. Ore ena palaroto nipalari apalikino Enkai pee easayu nenking'asia nemeimaanisha ajo itejo mokure ayieu ena toki. Esipa iyieu ena toki kake eetae entoki nataase. Igira aany kulie tokitin pookin nikijoki meidimayu. Igira aany kulie tokitin pookin nikijoki meidimayu piinkunari inji. Kore apalari naa aing'uaa taata kuna tokitin kuna tokitin taata nilasimisha nijo lasima peasayu, kejo lashumpa pull up your sokis, sijui taasa nyoo, yani kore apalari taata surrendering is letting go, aing'ua taata ena golon niata, ebaiki nira orpayian tenkang, iyie elukunya enkang esipa anaa enajoki iyiook bibilia naa kiyanyit intae lolewa kulo, kinyor intae katukul katukul, aigil aliki intomonok aelong kagira ng'ole aimaki, kigira ng'ole aimaki tipat olikae lashe nikigira aimaki tipat orpayian. Tipat enkiroroto orpayian tenkang ata meeta toki, ata ninye tanaa ore ninye naa olporokuai nisume iyie anaa endungs kwa mfano niata esiai sapuk hoo neme ina kigira aimaki, eton ake eleku aaku elukunya enkang. Hallelujah! Ayiolo ajo etii intomonok nemenyor ina kake ejo Bibilia nchere nejo kore tenaa kenya kore ena palaroto nipalikino Olaitoriani apalari taata aishoo kewan Enkai nipalari, you just surrender yourself, nejo naa aisho isho taata metaa. Ore ena golon oshi niata mekure iaraki, miaraki intokitin metaasata, milasimisha. Ore ina naa itapalari, migira aaraki kuna tokitin metaasata anaa eniyiolo, migira apik eng'eno ino enkisuma ajo peesayu anaa enkarriano ino. You are not forcing your way, migira ailasimisha intokitin metaasayu enaa eniyieu. Migira ajo oo entoki naidim ataasa, entoki naidim kaidim nanu ena, we can make it happen. Migira ajo lasima paitaa metaasayu, migira ajo pull up yourself, migira ajo pull up your sokisi, anaa kanyoo oshi ijojo mayiolo, kanyoo oshi ijojo ntae ilaisumak, migira ajo nyaaki siyie tonyua, migira ajo tonyua, igira ajo kore ene natabayie atapalari. Hallelujah. Igira ajo kore ene natabayie atapalari. Hallelujah. Kore katitin kumok oleng ena palaroto, ore katitin kumok oleng nikijo keji orkuak, nekijo kore orgoo lolee naa osanag, neeku lasima penyok ilewa, ata ninye elio kabisa ajo meidimari ena, nenyok ake oladuo lee. Kigira ajo metabai inewueji metaa mekure aa nyuata ele lee, mekure aa boy child, etaa tanakata itapalari. Naa kore ewueji nigira apalikino, nigira apalari tenkai. Kore ake enakata ninteru apalari, neiteru nenking'asia aasayu. Ore enewueji ninteru iyie apalari apalikino Enkai, neiteru nenking'asia aasayu. Meisisi Yesu, meisisi Olaitoriani. Hoo naa katitin kumok ore peedoli olee otapalari, nejo Irmaasai oltashalai. Kake aewuo ene paajoki, iyie oikash otejo Irmaasai oltashalai, amu itapalari. Kore enewueji neiting'ie taata engolon ino, ene neiting'ie taata engolon ino olee, ene neiting'ie enkoing'ono ino, ene neiting'ie enkoing'ono ino esipa, naa inewueji eiterunye Olaitoriani. Ore peiteru Olaitoriani tinewueji neiting'ie enkoing'ono endungs, tinewueji neiting'ie enkoing'ono ino iyie enkainining'oni, tinewueji neiting'o enkoing'ono ino iyie olainining'oni, neaku easayu inenking'asia. Kanyoo peekijo nenking'asia? Nenking'asia amu imbaa nimidim ng'ole ataasa toonkaik inonok. Meisisi Yesu. Kijoito nenking'asia kwa mfano, eitotio Yesu iltung'anak inkalifuni imiet, kake etang'asa aiteng'en ororei paa kejoki etiaka Yesu iloiteng'eni lenyenak, nejoki entotio olorere. Neshukunye iloiteng'eni eshomo aasu esabu, nejo epuo aing'uraa iltung'anak inkalifuni imiet, kanyoo eitotiyieki. Neshukunye enetii Yesu, nejoki olkitok, mekiata endaa nabo, metii endaa naitosha kulo tung'anak, namba are emuto netaa teipa, mekure eeta enikipuo aing'orunye kuna daikin tooldukai. Ore peebai inewueji netabayie musho, mekure etii entoki naidim kulo oiteng'eni ataas, naa tinewueji etaase enenking'asia. Naa ina piidol paa enkata nabo ake te Bibilia eitotio Yesu iltung'anak inkalifuni imiet. Amu nyoo? Etaase enenking'asia tenkiting'oto enkoing'ono ooloiteng'eni le Yesu. Etaase enenking'asia tenkiting'oto emupangoni naata loshi museeni le kijiji, naata loshi tung'anak oitasheiki intumoritin, neasa inenking'asia. Meisisi Yesu. Paa kamaa kanyoo doi ena naji apalari? Kore apalari naa tiu anaa enkerai kiti. Ore enkerai kiti etii nkaik e ng'otonye, hoo naaji neishirita kabisa, mpaka nidol ajo ejo ketiu anaa amu kore ninye eidim ayang'a, kake kore peepiki nkaik e ng'otonye ailejilej neshorishori peno, nining enkerai peji haai. Ainyoo? Etapalari ena kerai apalikino nkaik e ng'otonye, kuna aik e ng'otonye naatoning'o ajo etii enkitirring'a. Kore empalaroto nipaliki siyie, nipalari siyie apalakino Enkai, naa tinining enkitirring'a ninchooyo kewan. Meimaanisha ajo, mekure ira oltung'ani le tipat, kake eimaanisha ajo eishooyie kewan iyie, aishoo kewan Olaitoriani, aitarasaki enkewan ino, ninken inkonyek etiu anaa tiniotiki, iyiolo ajo metii dee enkae soit naroro tedukuya tene, kake nipik ake enkeju meshomo, nijo inkonji, ijo dii keitu edoyio eneejo. Hallelujah. Neisisi Yesu. Ore naa kenya naewuo paajoki, kore taata kore taata ina palaroto napalari enkerai apalikino ng'otonye, naa nejia sininye etiu tolairukoni. Tinipalari taata, keji spiritual surrender is giving up our struggles. Tininchooyo taata kore ena ekeny ino, ninchooyo apaliki Enkai. Ore ekeny ino, ninchooyo apaliki Olaitoriani. Nincho pooki toki. Nincho taata kore ena kitoria ino oshi niata, naa tenijo neirukisho nkera. Ning'ua taata siyie engogong'i, ning'ua enoshi nijo iyiolo ajo ore oshi nanu tenajo nemeigili aikilikuanisho. Ning'uiki taata ore ena siai naa iyieu nintore iltung'anak, iyieu naa intore iltung'anak, iyieu naa intore intokitin, iyieu naa ore intokitin nepuo anaa eniyieu, tinipalari taata aing'uaki Enkai, nincho taata metaa ore entoki nikigira arikoo naa enyorrata weutaroto Olaitoriani, naa keaku inoto interu atum inenking'asia. Interu atum ininyoo? Inenking'asia. Maisoma sinche embuku nikijo ene Matayo 18 olkeri lenye na oliokuni. Kai ake naitasio peno kuanzia hapo naa kalo akwet amu kayieu naisho mpointi 5 ake eninko piilo apalari apalikino Enkai piinteru adol inenking'asia. 18 olkeri lenye liokuni nejo Biblia nchere, nejo Biblia tiatua 18 olkeri liokuni nejo embuku e Matayo nejo Biblia nchere, nejo esipa ajoki intae, teneitu imbelekenyanya aatiu anaa nkera kutiti, nimijing'jing'i katukul enkitoria e shumata. Etejo esipa ajoki intae, teneitu imbelekenyanya aatiu anaa nkera kutiti, aapalari, aisarenda. Ore nkera kutiti naa naajokini taasa neas, shomo nelo. Nkera kutiti naa naajo nchooki neishori. Ore nkera kutiti naa naayamini intoiwuo enche, meigil, milotu ajoki enkerai ai tenakata eji ore oshi mama inyi naa nchi onchi, mekining'u. Kening'u elomoni lajoki ara entoiwuo enye. Ore nkera kutiti naa iltung'anak ootapalari, ore enkishui enye netii nkaik oontoiwuo enye. Ore sinye iyiook kira ilairukok, keishiakinore ore enkishui ang netii nkaik entoiwuoi ang Kristo, Olaitoriani Enkai ang. Kanyoo piisarenda? Kanyoo insarenda? Kamaa taata ena palaroto, kakwa tokitin ipalaa apaliki Enkai naa kakwa mipaliki? Ntoo maatiaki, megela ntokitin nipalaki araki nintarasaki araki ning'uaiki Enkai. Kore ntokitin muj naa kaigil ajo ntokitin pookin naa kipaliki Enkai. Anaa enajoki iyiok Bibilia, ore amu nyoo pekincho pooki toki nkaik Enkai. Amu ejoki iyiok te Bibilia tembuku olkerembe le Enkai 89, 89 verse 13. 89 olkeri lenye le 13. Nejo Bibilia, amu ore Enkai naa Enkai nagol nemeeta embae nabo nemeidim. Naa kanyoo pigira apalaa pooki toki? Tenkaraki ore Enkai naa enaai nigira apaliki kuna tokitin araki nigira aing'uaiki naa enkaina nagol nemeeta entoki nemeidim. Aya, igira aikilikwanu ajo endung sawa, katoning'o ajo kalasima paapaliki pooki toki Enkai. Paa kamaa kaji aiko paapalaa kuna tokitin araki paitarasaki araki paing'uaiki Enkai kuna tokitin pookin. Kaji aiko? Nabo, ore ena palaroto neme ene eji ore aelong ining'ito ajo indim nias, ore aelong nining ajo mindim ninchooyo, keishiakinore ore pooki toki ninchoo Enkai pooki toki, pooki akenya, pooki saa, kila dakika, kila sekunde ninchoo Enkai, ninchoo Olaitoriani. Ainyoo? Eaku orkuak litamoo. Kayiolo ajo kegol tinijo ji ore pooki dakika lazima nimuite Mungu, nikinteruni ajoki oo keret Enkai lelo lemeidim ate. Keret Enkai lelo ootapalari aapalikino Enkai. Haleluya. Keret Enkai lelo loishorutua ate aitarasaki Olaitoriani telulung'ata, tenkidipakinoto. Mee toonkat, mee toorishat, mee toonkuti saai, mee toorkuti daikani, mee Jumapili ake, mee Jumatatu ake, kake toorishat pookin. Haleluya. Metaa ore indamunot inonok, adamu oleng katitin kumok oleng. Ore ng'ole agira aimaa ele rorei nadamu najo esipa. Adamu apa ore paalo sokoni katitin kumok oleng naa keidong'i apa iyiook nkibokoni sana. Tenelo nimutie kidong'i nelakwa naa enaduo kop. Kake ibidi naa ake piinyok naa inyok ake abaya kinchooki 30 minutes kake ore ewueji niloito kelakwa oleng. Eji naa kwaitoria enkaina aomon aitorioki ang. Nagira adamu najo oopa teneitu apik Enkai kila dakika enkishui ai. Nikisoma embuku nikijo Nkishirat e Yeremia 3, Nkishirat e Yeremia 3 olkeri lenye, Nkishirat e Yeremia 3 olkeri lenye le 22 ometabaiki ole 23. Nkishirat e Yeremia, keji Jeremiah, Nkishirat e Jeremiah, oh hallelujah. Reverend Lemomo apa laatiaka nejia eikuni teneiputi. Nkishirat e Yeremia, yes, Jeremiah. Nkishirat e Jeremiah, ematua enye eneuni, olkereri lenye naa ole ngapi. Olkereri lenye ketii ake, ore nkishirat e Jeremiah naa kesujita ake baada ya Jeremiah 23 ometabai ole 22 ometabai ole tikitam, nejo meish aikata enyorrata Olaitoriani nauno, meish aikata olng'ur lenye, ng'ejuko ninche anaake tadekenya. Aikitok esupatisho enye. Kanyoo egira ajo Bibilia? Ketii iltung'anak lemegira apalari aisho ate Enkai. Ainyoo? Amu eikenita imbaa enche musan, inkenta eng'oki nitaasa ng'ole, inkenta mbaa nitaasa ng'ole, kake nabo nasipa kindipa ninye Olaitoriani atapaliki. Naa ina peejo meisho enyorrata Olaitoriani nauno nemeisho akata olng'ur lenye. Ore duo tadekenya kinchooki olng'ur ng'ejuk, ore duo tadekenya kinchoo Enkai enyorrata ng'ejuk. Kore taata embae naaliki, ore empiris nigira amanishore neme ene ng'ole. Kindipa Enkai, kore katitin kumok nikigira adamu ene ng'ole nikirikino ajo keng'ejuk empiris Enkai anaake, keng'ejuk olng'ur lenye naa keng'ejuk enyorrata enye kila asubuhi. Imagine kore duo painyototo, ore enyorrata naanyor Enkai te ng'ole neme ninye duo taata anyor, kaisho duo taata enyorrata ng'ejuk, enyorrata najutoo mbaa e ng'ole. Naa ina duo peetiaka iyiook keidip enkolong intorrok enyenak. Ore peelo enkolong neya ntorrok enyenak. Eshomo ng'ole ontorrok enyenak. Haiwuo paajoki, keidimayu nipalari aisho kewan Enkai naa kilo Enkai amirishore tenkarna e Yesu. Agira aisho ake nkoitoi imiet eninko piipalari apalikino Enkai. Eninko taata pii surrender. Aisarenda kaji aiko igira ajo paa kaji aiko paaisarenda. Nabo, inchoi taata enoshi kitoria niata. Ore enoshi kitoria niata, let go control. Ore enoshi kitoria niata, let it go. Ore ina kitoria oshi niata nintasheki imbaa, niyieu nepuo anaa eniyieu, let it go. Kayiolo ajo kegol, ore oltung'ani otooruoki enkitoria naata oshi toonkaik enyenak naa kedol kewan anaa oltashalai, kedol kewan anaa mekure enyorri, kedol kewan anaa mekure etiu. Anaa tinidol taata matejo tenepuoi elections, ira olgafanai apa tenda season, mira taata tena season, kitooruoki ena ng'ole kitoria niata. Kitooruoki ina kitoria niata, nejo irkulikae etupuroki inkurai, nejo irkulikae etaasaki aa, ata toonkang'itie ang, ata toontokitin e maisha ang e kila siku, keeta pooki ng'ae engolon naitore enkishui enye, naitore ntokitin naaponita dukuya tiatua ine netii. Kake aewuo paajoki, nyaaki siyie tung'uaiki ena kitoria. Tung'uaiki taata ena kitoria, yani anaa enkerai, meitore kewan enkerai, mikintore siyiok ate. Maisho ate ele papai lang, Olaitoriani Enkai ang oitobirua iyiook, Olaitoriani Enkai ang onyor iyiook anaake, matarasaki ate, metaa ninye oitore iyiook, matung'uai taata ena kitoria nikintore ate, maisho taata ena kitoria nikijoki Enkai, nko, ntoriaki iyie. Intoria pooki dakikai lai, intoria pooki rorei lai tenkarna e Yesu. Neeku nabo eninko pisarenda naa tining'as aing'uaa ena kitoria oshi niata aitarasaki taata Enkai nijo ore taata maata mamlaka teshumata nanu. Amen. Amen, amen, amen. Nchoo ina mamlaka. Eisome ina tiatua embuku nikijo eno Romans 8:28, 8:28, naa keshomo erishata kanyokita katukul ajo aitabaiki neeku empoint edukuya ina. Romans 8 kake indim aigero pisumaki kewan inchooi ina kitoria. Inchooi ina kitoria amu ina kitoria ake inchooyo nitum atarreshu Enkai. Kanyoo? Amu mintoki aitegemea engolon inyo. Nejo nikiyiolo aajo ore te pooki toki neasisho Enkai too mbaa supati te lelo oonyor ninye, te lelo oipotoki terisioroto e yieuna enye. Neaku ore pinchoo kewan Olaitoriani, neaku ninye likintore. Ore naa ina peetejo entiaki lelo supati, aisidan imbaa te ninche. Sidan imbaa teiyie amu Olaitoriani likigira aitore. Ore point namba are, let go worry. Ekinyor oleng aatanyamal, nikinyamalu nikinyamalu. Kore kwanza kabisa maatoliki, ore ena nyamali nimposha dama o kewarie eng'as aaku keeta mbaa torrok. Keng'as aaku keitorogonyisho ena nintanyamalu, ena worry ninyamaliki ena ninyamaliki enda. Kore nena baa naa kore ina naa kintorogony iyie. Neme ndamunot ake kake eitorogony mpaka osesen lino, eitorogony mpaka oltau lino, kepik osomit amu kore pooki saa nigira iyie kigira iyie anyamalu oleng, inyamal oleng, inyamaliki nkuti tokitin, nikipik taata ena nyamali tasoto enkomom, ninyamaliki ntokitin nijo inepu eigero apa enkomom 11 tenkaraki ntokitin nigira anyamaliki. Ejo Bibilia nchere pee king'uaiki Olaitoriani nena baa pee mekintoki aanyamaliki. Naa ina peetiaka iyiook naaji te mbuku e Matayo ile olkeri lenye le 34, nejo minyamaliki entaisere amu enyamaliki entaisere kewan. Mintoki anyamaliki mbaa, ninyamaliki mbaa nimiata engolon. Naa ina oshi paajoki ore embae niyiolo ajo mindim ayau ewalata, tapala mintoki apik indamunot amu nyoo aikintanyamal. Kayieu naisho embae namba uni, iropiyiani. Yes. Kisujita pookin iropiyiani, kigira amiraa iropiyiani katukul, kigira asujaa. Nejo Bibilia nchere, let go money. Maisho taata iropiyiani. Mincho iropiyiani taata eaku ninche nikigira aitanyamal. Embae taa euni, eninko piipalari aisho keon Enkai. Mintoki aisho iropiyiani eaku embae nikiyen inkejek. Maisuma sintae embuku nikijo enoo Lebrania 13, Ebrania 13 olkereri lenye le 15. Mayieu nijojo oo eyieu nejo endungs hatupendi pesa balabala aa mee ena natejo kake kijoito pemekintore kuna ropiyiani. Tapala taata ena nyamali ninyamaliki iropiyiani, nchoo taata Enkai nafasi. Nejo Bibilia, torripo enkishui ino tialo enyorrata oo mpisai aa nchoo kibaiki entoki niata amu etejo ninye, maapal, maadamu, nemaing'uaa. Etejo aa pee kirrip enkishui ang tenyorrata oo ropiyiani nejo amu nyoo? Nejo nchoo ebaiki iyiook entoki nikiata. Ore taata peegira iltung'anak aapurrisho mpaka nepurr iropiyiani oltamuoyia, mpaka nepurroo iropiyiani onkolian, mpaka nepurroo iropiyiani oltung'anak tarruesh lemodook, iltung'anak lemening'isho, nepurroo neinos tenkijiko, nepuo hoteli, neiger impala nemesipa, naa enkului. Naa ndio matiaki kore lelo, etejo Bibilia, megira lelo aarrip enkishui enche, etonyorra mpisai. Neeku tapala kor sininche mpisai, mincho eaku ore tiniyieu nipalari aisho keon Enkai, mintoki apik indamunot inonok impisai. Keetae taata tabia naji kanyoo nanu agira atumie ena bae? Kampisai aja atum? Kanyoo doi atum? Ata taata tiniutaa oltung'ani, tiniret oltung'ani, etii apaelong oltung'ani laatiaka, imagine atareto ng'ania neshukokini nkeek enyena 23, eji naisho 200. Najoki olonyor Enkai, 200? Paa kamaa kanyoo shida? Nejo kanyoo paisho 200 naa nanu nataarare ilapaitin okuni pelo atum nena ropiyiani. Najoki olonyor Enkai. Neeku iyie ng'ole nikinchori aja? Najoki o taisere tinitumore ele tung'ani, mincho ropiyiani eaku embae nikincho nikimbooyo pimipalari apalaki keon Enkai, neibooyo pimitum ininonok enking'asia. Ore embae namba ong'uan naa letting go your relationships. Hallelujah. Ayiolo ajo egol ena peno. Eji aishooyo taata osotua lino oltung'anak. Ore taata ele sotua lino liata oltung'anak, ira entoiwuoi, osotua lino liata onkera inonok, ira enkerai, osotua lino liata ontoiwuo inonok. Nejo Bibilia pee king'uaiki taata Enkai ele ning'o. Ore ele ning'o likiata, the relationships, ele ning'o likiata oltung'anak opaashipaasha. Nejo Bibilia pee king'uaiki Enkai. Amu ore taata pintarasaki metaa etii apa elong discussion nikiroro oleng te Facebook agira aimaki nchere mee lasima mee lasima piarikino ewueji nikintesai eji tenkaraki iyieu nintiship iltung'anak peji iyama peji iyata nkera peji inji onji itiu kake ing'ori Enkai. Neiro olalashe obo ormalimui obo nejo ore taata enyamali ore ninye iltung'anak egira aing'oru isiankiki naaya araki ilewa looya ninche nemekure apa eipot Enkai. Ilo iyie ning'oru oltung'ani ore taisere peonyo indipa ayamata neaku tine wueji ilotu airrash ajo aipot Enkai. Kake tenimutu ng'ole impoto Enkai ina ng'ole kata igira aing'oru ena siankiki ena selenkei niya, igira ajoki Enkai kang'ae aya, tuutakaki oltung'ani laanare anata kituutayie Enkai. Kake ekipuonu oshi iyiook aipot Enkai kindipa kwanza aategelu paa kijoki taa sasa Enkai metijing'u. Meidimayu entoki naijo ina. Amu ejo Biblia ore indamunot Enkai naa kelam inkuna ang enalakua oleng. Elama indamunot Enkai onkuna ang. Neeku ejito Biblia pee kintarasaki Enkai lelo ning'oritin lang, pee kintarasaki Olaitoriani lelo tung'anak likinyor. Amu nchoo paa kesipa kinyor naa kintarasaki Enkai. Ore paa kesipa kinyor mikintayu Enkai kake kintarasaki Enkai. Haleluya. Kintarasaki Olaitoriani. Naa ina ore entoiwuoi naa keomonoki inkera enyena mutuo kenywa neshulaki intasati egira aomon. Ainyoo? Inyor kuna kera nigira aitarasaa taata apalaa taata ele ning'o linyi o kuna kera inonok apaliki Enkai, aisho Enkai nijoki naayia, noona nkera ainei, nena nanu ormarei lai, nele orpayian lai. Midumunye alo enkijiji alo ainosaa ajo ore orpayian lai naa ena shalan eeta. Idamumu Abigail, ore pee badala nalo ajo orpayian lai turuai, nekwet alo aomonoki msamaha torkingi Daudi amu anata etaaraki metua. Ore tenkaraki Abigail nemituni orpayian lenye. Katii enewueji paajoki, ore ilo ning'o liata, ore ilo ning'o liata iyie oltung'ani, olning'o linyi te kanisa orpastai lino, uhusiano inyi, uhusianoni pookin, ejo Bibilia pee king'uaiki Enkai. Matayo 6 olkereri lenye le 13. Matthew 6:30. Nejo Biblia nchere tiatua ina buku e Matai, amaa teneishop Enkai nkujit e ong'ata aiko nejia, naatai taata neyookini aanang'aki enkima taisere, amu meitulusoo oleng eishop intae loo tung'anak ooti enkirukoto? Kamaa teneidim Enkai atukuso nkujit, nkujit taadii naa kelotu ake olameyu neitejo isil. Opasai olning'o lino onkera inonok, opasa enkiyama ino, opasa ina kiyama niyieu. Kanyoo pemikincho Enkai oltung'ani onare? Ejoito Enkai pekipaliki taata pooki toki ang. Ore ilmareita lang nekintarasaki naa keaku tenebo yiok. Ore point nabayie aloito aidip toldakika obo naa letting go the future. Hallelujah. Letting go your future. Nchere aitarasaki, yani mintoki aisho metaa aisho Enkai entaisere ino. Aisho taata ore entaisere ino nemekure aa iyie eibung'ita toonkaik. Kiarare oleng ore ntokitin nikiasita nikinyokita aitobir entaisere. Kake nchi ejito Biblia. Ejito Biblia nchere pee kintarasaki Enkai entaisere ang. Pee mikintoki anyamaliki entaisere amu ore entaisere etejo Biblia nenyamaliki entaisere kewan. Amu ore pinteru adamu imbaa etaisere nioru kewan enchipai naa naata ishipa duo taata amu igira anyamaliki ajo piishipai taisere. Ene nyoo maana tinimishipa taata piilo ashipayu taisere. Ore enitu ibaya ina taisere tishipayu taata, imaririai Enkai, ore imbaa inonok e taata ata endaa ninya taisere keidipa Enkai atipika emisa. Keidipa Enkai aterretena. Ore pinyamaliki nena baa nimiyiolo, ninyamaliki ilarin tomon otii dukuya, neitu nikincho nepurroo taata ina eng'ida ino, neyau oloirirua inewueji aitelusie nikiorunye enchipai ino. Ore taata kipuoito aajo kelo olakira lang awang'u anaa enaloito aiteng'en iyiook oloiboni le Nkai Prophet David Losojo, naa kayiolo ajo kore pee kincho Enkai entaisere ang, ore taata ele akira ligira aing'oru naa olakira kiyieu ake nikiyiolo ajo kanyoo nataase tiapa. Amu kore taisere, kore ele akira ekewang'aa tenkarna e Yesu. Ejoki iyiook tembuku e Matayo 6:34 kisuma duo asubuhi, metaa eminyamaliki intae entaisere amu enyamaliki entaisere kewan. Eidip enkolong intorrok enyenak. Meidipa si, eidipa eng'ole imbaa enyenak. Taata itii, tamanyisho taata, amu ore ake piinteru amanyisho nejia, ninteru adol ina enking'asia Enkai. Ore pebaiki oloiboni le Nkai ina tomononi Sarafat, nejoki aata nanu emukate taata ake. Eitu ninye eitoki ina tasat aing'uraa ajo kaji etiu taisere, neing'uraa ina olong ake. Nejo kaata emukate nikinos taata pee kirreshu iyiook matuata we enkayioni ai. Kake kore pee enyorraa atapaliki Enkai ina kiti naata, neiputaki Enkai neaku karsis tenkarna e Yesu. Mikimputaki siiyie Olaitoriani tenaa kenya tenkarna Olaitoriani Yesu Kristo. Mikintaasa Enkai igira alo apalari apalikino ninye mekitoriko nikimirishore too saai pookin. Etabayie ina saa nabo entadekenya.